Hello, viewers. This is Lady B Breaking News Channel. I don come again o. If this na your first time of watching my YouTube channel, abeg hit the subscribe button and also click on the notification bell so that anytime wey I upload any video, it will surely inform you. Thanks to my subscribers and my viewers for watching my video. And those wey never subscribe, I know you can do better. Abeg, hit the subscribe button and also click on the notification bell. It will cost you nothing. Thanks for doing that. So today my antenna carry another tori come today. This one is a sad news. Ah, may God help our country, Nigeria. Wey be say today you go talk of ritualists, tomorrow you go talk of kidnappers, next tomorrow another thing. I know say one day our country go better. This one na about a driver wey say make e help one military man reach where im dey go. But unfortunately, this military man come kill am, come take im car run away. May his soul rest in perfect peace. So make I read everything wey this tori I write about am, because im say im dey there. Im dey the police headquarters, Abia Police Headquarters today when everything dey happen. So I go read wetin Mr. Mbet Ekpongete write about this story. The owner of this car was shot dead in his car on his way to Uyo by a military man he granted a ride yesterday from Eleme Junction in Port Harcourt to Ikot Abasi in Akwa Ibom State. E talk say the owner of the car, e get one car wey dey there. I go show una the video wey be say una go see everything. E get one car wey dey there. This gentleman, may his soul rest in peace, see this military guy from Eleme Junction in Port Harcourt, and the man come tell am say im dey go Ikot Abasi in Akwa Ibom State. Na im this man come say, okay, make e give this military man ride to where im dey go. But im no know say wetin im dey think different from wetin the military man dey think. Na on their way when dem dey go, na im this military man kill the driver and take im car run away. So make I dey read dey go. He thought this military man will help him through all the multiple checkpoints along Ogoni Road, I guess. The army man never knew this car was tracked, a device that was duly activated by security operatives, and he was picked up at one hotel in Ukunafun local government area this morning. So e carry this military man, maybe this make this military man for help am through all those checkpoints. You know say when you dey go, when you dey travel, you dey ride your car, and you know say you go dey pass various checkpoints. But when they see military person with you, they go just let you pass without disturbing you. I remember when I stay Lagos, all those drivers wey dey carry us, dem dey always like make military men dey stay for front of their car, so that when they pass any checkpoint wey police dey, or even all these agbero guys, dem no go disturb them once they see military man for their car. So e think say this military guy go help am, but e no know say na to kill am take im car na im dey this military man mind. So, but this military man don forget say e no remember, e no know say this car get tracker, a device, a security device wey be say if you steal am, anywhere wey you go, dem must finally track am, know where the car dey. So na so dem track the car when dem come go see this car for one hotel for Ukunafun local government area. Okay, make I dey read dey go. The military hierarchy was at the state police headquarters today to pick him up for firstly a court martial before handing him. So talk am, the writer talk am say dem come pick the man today for police headquarters so that dem go hand am over to police for prosecution. So my advice be say, I know say we go say make we no help people, but we no go dey this world say because of one person make we no help another person. But only wetin I get to say, because we have to be extremely careful. Dem no dey write am for person face say this person bad, because if dem dey write am, we for know. This man for know say this military man wey e carry, na him go take him life. But dem no dey write am, so we have to be extremely careful. Na only wetin I get to talk be that, because I no go say make you no help person, or you see person wey dey into problem, you go say make you no help am. Make we help, but just be careful. So I post one video here so that you go watch when dem for the police station where dem for arrest the man first, so that you go see everything. If you get any comment, make you comment on the comment section. Okay, make una watch the video. Wait, wait, DPO. No, go, let him not DPO. Go on. Oga, Oga, make that the name show. Make that the name show. Ah, he no comot am o. He no comot the name. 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 What is your name? He no comot the name. Na my best friend this just go kill. You look the man wey dey, man wey be my best. I go chop your ear. Na Biafra people say na Imo State. Imo State.